a Nuestra Cocina. Yo soy Jesica. Y yo soy Sofia. Y ahora vamos a preparar un favorito español. Sí, es verdad. Es la tortilla de España. Empieza, por favor. Los ingredientes que necesito son 1 kilo de patatas, como 3 o 2. Tres cuartos de taza de cebollas llenas. También necesitamos 8 huevos, aceite de oliva y la sal. Primero, lava y pela las patatas. Muy bien. Rebáñalas en partes muy delgadas. Calienta el aceite en una sartén con fuego medio fuerte y añade las rebanadas. Cocínalas para cerca de 5 minutos y ahora es tiempo para cortarlas. Espera, añade un medio taza. Pela y pica la cebolla en partes muy pequeñas. Después, añade en la sartén. Añade en la sartén. No te olvides la sal. Sí, añade, por favor. Añade la cebolla. Y mezclar con las patatas. Mantén un fuego alto y remueve las patatas con una espátula para asegurar que no pegarlas a la sartén. Cuando las patatas son blandas, cuélalas y deja el aceite. Mantén una cantidad suficiente de aceite. Oh, para cubrir el fondo de la sartén. Well, I lost my pride with this body of mine. Ten cuidado. In another land, I began to understand. I got love for all your hate. I got lost to find my way. So be good with goodbyes. So be good with goodbyes. Yeah. All right now, people, have you heard the good news? There's people and people are running just like you. Today I say it's all that matters for now, for you and I. Ooh. So people need some good old love. Ahora toca un bowl. Añade 8 huevos y bátelos a un líquido. Haz una mezcla de las patatas y los huevos en el mismo bowl.
más sal. Caliente el aceite en el sartén otro tiempo. Y cuando empieza a humear, añade la mezcla. mueve la sartén rápido. No queremos que pegarla. Y también forma los bordes. Haces algo. Forma los bordes con una espátula. Espera para la tortilla estableza y prepararte a voltearla. Cuando la tortilla es blanda y jugoso en el interior, es tiempo para voltearla con la ayuda de un plato. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you, and so I went and let you blow my mind. ¡Es mágica! Es mágica. You're sweet. Ponla otra vez en el sartén en el lado que no está cocinado. Dórala para pocos segundos. Mueve la tortilla completa a un plato limpio. Hey, soul sister, ain't that Mr. on the radio? Stereo, the way you move ain't fair. Delicioso. Hey, soul Cuando no está caliente, córtala en partes pequeñas y sírvela. Disfrútala. Gracias por mirar Nuestra Cocina. ¡Adiós! Es bueno para nuestro tiempo primero. Jesica, ¿sabes la origen de tortilla española? Yo sé que durante las guerras viejas, la milicia necesita comida que está fácil para preparar. Había no son muchos ingredientes en esto. ¿Y las tortillas tienen valor de nutrición también? Sí, y son muy deliciosas. Sí.